Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe ang nrao no sa ye khnari nai. Chini Bru ni Hojagiri borsi boi borsi boi chung palao sa ye phaimo, taklai bai khe borsi 32ma ka ye tong ha, ba 32 years ka ha. Hing khe abo dei khe ye palao sa ye phaimo ba history yo pho chung nai ye nai ha sing khe, ksung ksung wo pho chung naisabi ye phai ha sing khe, Hojagiri bsamung bai rchahmung, akhe bo ni panda rao no le sbo le tuikhlai phi hing khe, abo pho no Bru dopha ba Reang dopha rao ni hing ye se chung mmung nai ye nuhmai nai. Himba arpho taklai rao wo chung nai ye nai ha sing khe, Hojagiri sal souhphai ya kho ni skang se, tre jati juda rao pho, tre kau juda sanai rao pho, brao pho Hojagiri hing ye tuikhlailaimo, Hojagiri ter, akhe tma tma hing ye tuikhlailaimo rao chung srai srai social media dei khe ye nai ye nuhsao ye tong ou. Khe abo ni baoh panda wo tini chung salai nai bo video wo, bo Hojagiri festival ba Hojagiri panda ba Bru Reang dopha ni baoh panda wo de, tma are ya khe ba le tre bini baoh panda wo de, buktui jati le bo Hojagiri panda no le tuiphi ye tong, borsi bai borsi bai sbo le bo no tuithei ye rchahmung bsamung no phnuh ye tong, akhe sbo ni culture no phnuh ye tong, abo joto suh rao no tini chung bo video wo no pah ha srai srai salai nai, akhe nono ang video clip pho no phnuh ye ri nai, loge loge yo kau samo ni loge loge yo. Khe abo ni baoh panda nrao video no raisa mo nching katha yan jora nai ye tong di, abo asing khe nrao kaham khe mchimai nai. Video no paisouh ya mani khe nai ye nrao comments ta khe di, title nai ye, thumbnail nai ye nrao comments hamya khe nai ta nai di, akhe ta pho no ta choung di. Khe ya kho ni skang wo video no skang complete naipai di, waiha video naipai ye mchi di. Hing khe phai ye taoh wo chung salai naigra na, tini bo video snammo le specially je BSCO, je Bru Socio Cultural Organization, Bru ni society bai culture no tuisa ni hing ye mthoh kha ye tongnai rao, brao ni mkoih yo se bo video klái ri ye rimai ha sing khe nrao joto ni sahka wo khakchang nai, akhe nrao joto no share khe khrouh ni man bo panda wo khe ye ma kaba wo video raisa ya kho ni skang wo. Hing khe phai di taoh wo chung salai naigra na. Hojagiri panda ong ha sing khe chung joto no si ou, chrai ching la sing ye houhgra jora krung ri ye, bura buchouh jora souh ri ye chung joto no sipai ou. Bru rao ni keha festival ba Bru rao ni keha panda ktorther borsi boi yo waihama Hojagiri hing ye. Hing khe abo dei no chung ksung ksung ni ching yo khe sa ye phai ou, akhe chung laipai phaimo somoi rao no pho chung nai ye sa tha sing khe, Hojagiri, that means Bru ni, belongs to Bru or Reang community. Abo chung joto no si ou. Himba taoh wo khe chung takta khe ye, style takta, design takta khe ye nai ye nuhsao ou, festival tuikhlai yagmo rao, akhe panda tuikhlai yagmo rao bo Hojagiri ni mmung no la ye. Khe abo Hojagiri ni mmung no la ye, chung recently video rao pho no nai ye nuhsao ou, Hojagiri sal souhphai ya kho ni skang se Hojagiri ong thanng ha, Hojagiri ter hing ye. Hing khe bo Hojagiri ter le tma phi, abo no chung nailai nai. Khe boro ang thaiha sa ni mchumo le, keha dopha ni cultural festival ba keha dopha ni keha panda ktor ong tong ha sing khe, bono tre keha dopha ni brouh le brekhe ye abo no copy khe mai, brekhe ye abo no mmung larao phi, bo number one question, joto nai ye tongnai houhgra zagra BSCO rao ni thing yo songchumo. Nrao le brekhe ye bono nai ye nrao le ma no sanai, abo nrao ni thing ching yo chung ma khna ha sing khe, nrao thing ching yo chung bono srai srai khe explanation mai mi ha sing khe, bari khe ye khakchang ye ma tongnai, je BSCO ni tuiphang khe ye tongnai rao. Borsi boi Hojagiri palao lai ou, himba bo Hojagiri ba joto jati pho copy khe maimo de? Abo number two question khe. Hojagiri hingmo ba Bru Reang ong ya mani pah ha je Tripura wo tongnai joto jati, joto dopha pho abo no copy khe maimo de? Hing khe tini yo bo Hojagiri panda kaimo, bo le bari khakchang sing ye no nuh ou, akhe khakchang sa khe no ma tong ou. Tma hing khe Hojagiri hing ye mmung le laphi tongmo ba, rchahmung samung pho no copy khelai ha, bari kaham kau, betha khakchang ou. Rchah ni krung krung, tam ni krung krung, suh ni krung rao suh ye msalai phi ye nai ra mi, bo se chumu khorang se taohsa juda ong thanng ha, kham khorang se taohsa juda ong thanng ha, msamung taling se taohsa juda ong ye thanng ha. Ksung ksung ake ni ching yo chung naisa ye phai ou, chung state state khe khasi ya phuh ching yo Hojagiri msa yagmo, Hojagiri panda chung borsi boi no nuhsa ye phai ou. Arphuh ni msamung nai ye, arphuh ni ksumu, arphuh ni tammung rao bai chung nai ye nai ha sing khe, taklai bo Hojagiri ter kainai rao ni taling le taohsa juda se. 2024 ni jora ba, ma se sanai, latest latest design tuikhlailai ye msalaimo de ha le si ya. Buktuima culture no follow khe ye, buktuima ni tamung sumung, buktuima ni tune no la ye brao msalai ha si ya. Taoh wo video no bang sa ya khoma ni skang wo, kau bang sa ya khoma ni skang wo, taoh wo sisa video no skang play khe khnari nai ra no. Nrao je nai ye tongnai rao, Hojagiri ni msamung de, Hojagiri ni kham tamung, sumung sumung de, abo no skang nai ye nrao tola wo comments khe nai ra di, taoh wo nai le nai ra na, kau bang sa ya mani. Nai di. Sisa samo khe ye phnuh nai nrao no. Bono sisa zoom khe ri ano. Joto pal khe yakma khorok lai ye, chwng lamsok lai ya na, Hojagiri mwsamung ni bodol rok no. Msa biha, baikhlai biha main dol team rao. Hojagiri ni msanai dol rao. Nrao kaham khe khunju kukru khe khna di, khna ye nai di. Ksumu khorang, kham khorang, khna ye nai ra di. Skang skang ni chini Hojagiri ni grek chungma ni tamung sumung ong ha sing khe, abo bai ha sing khe, ksumu somo kham tammo, kham tammo raisa mo chi se khaphang grumsa ye phai ou. Himba tini bo msa ni baikhlainai rao no suh ye msa ri yagmo le, brekhe taoh sisa tune taoh sa khna ra no. Tere, tere, re, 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 tio, tio, ti, je khna o le. Brekhe music taoh sa khna nai ra no, khna kro tong de. Ting tong, ting tong, ting. Nang khaoh phi ou kham, ksumu khorang. Khe, bodei khe ye copy khelai ou. O ho ho pa. Buktima ni tamung sumung tha si ya. Teng teng re tere tere nang khaoh ou. Abo dei khe se, taoh wo copy khelai ye tong ou zaga gbangma rao. Khe nrao nai ye nuh khna bo msamung. Actually, je brao ni uniform code, je brao ni, je msamung ni kutai pusaoh thumo, rinai, risa kaimo, rangbao kaimo, borao le, chung hingmai ou, accept khe mai ou, yes, bo copy khemo pho mchang ha. Himba, tamung sumung le bro ni mai. Rchamung samung le bro ni mai. Bono se taoh wo kau sungmung nrao joto ni thing yo. Hing khe nai di, bailing tui ye no, bodo ni, actually bodo pho bodei mai ya do, kupi ni bodo song ye msamo pho bodei mai ya. Bo le plastic ni bodol tui, one time chung tui nungpai khe khuimo bodo, abo no se, kma kma stao ye, sahka wo kupi stao ye, msalai ou, msa ni baihkhlainai rao pho phailaipai ou. Khe abo ni baoh panda wo, boro keha je jati ni dopha pho tongtho. Copy khe ha sing khebu, kaham khe ye copy khe di, Bru ni purbe ni msamung, rchamung, tamung, sumung, abo no kaham khe snung souh ye rungpaimo ni yakgu wo khe ye, bodeima festival khe ha sing khe hamnai bo, are biya, are biya, Bhojpuri music biya, uaingsa music biya, tma tma ni music biya khe naima bai khe ye, bodei khe thepha thepha ye, rcha ri ya mani khe ye, msa ri ya mani khe ye, tuimai ha sing khe hamnai ye ma choung ou, ma re khe ba le, Hojagiri ni tamung sumung no neglect khe ye boma brao festival tuikhlai mi ha le si ya. Neglect khe mi le hing ya, arpho tamung sumung bai gothe ya mchang ya ha sing khe neglect khe mi no ma hing nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao joto je nai ye tongnai rao, je BSQ ni tuiphang khe ye tongnai rao, nrao le bo video no tui ye tma samchu. Tini ang controversy create khe mi ya, but mkoih yo nai ye nuh ye tongmo ni baoh panda, chini mkoih buskang wo nai ye nuh tongmo ni baoh panda khe ye, nrao ni buskang wo pho tuisa ye ma phnuh se, gothe thaih ya khe khnamo ni baoh panda. Brao no Hojagiri yo phai ye, Hojagiri panda no kaikhruh ye msamo, abo ni baoh panda wo chá ya ong ya, himba je rchamung msamung no thaih ya khe ye, Hojagiri ni msamung bai rchamung, abo bai thaih ya, tamung sumung thaih ya khe ye, boro brao taling ta khe tuikhlai lamo, abo no tui ye, tini yo gothe yag yamo ni baoh panda khe ye, bo video ma snam se. Nrao nai ye nuh khna bre phone ching yo Tripuri tma hing soiphi ha, 17 Tripuri Dopha Hojagiri Ter 2024. Tripuri Dopha Hojagiri Ter se tha taoh khe. 2024 borsi wo khe 17 times ka khna brao ni, je bo khe samo brephu brephu chi yo khe sa ye, taoh wo borsi 17 ka ye thanng abo le si ya le. Chung Tripura wo kroi no ha le si ya, 17 times brao je bo kailaimo panda chung keha siruh ya. Taklai yo se kaham khe nuh ye tong ou. Khe semai amai rao pho no tong khna, arpho properly taklai khe mangphi tha 17 Tripuri Dopha Hojagiri Ter ong tha. Actually bo ter hingmo ni meaning pho se chung mchi ya. Ma ya ha. Khe bo ter le bukti ni thepha la ha si ya. Khe abo ni baoh panda wo nai di, chongha difference ong ha. Chongha ha kaohlai ye thanng ha. Hojagiri ni tammung bai, sumu sumung bai, chongha boro wo difference ong ye thanng ha. Khe abo ni baoh panda wo joto nai ye tongnai takhu mkhu rao, jati bongso rao, nrao brekhe ma tong yag. Chini culture ba, are de pah zaga wo de mix ongmaimo de. Hing khe bo le chung joto respect rimo, chung keha brom toingkhlai ye panda kailaimo panda se, Hojagiri panda ha sing khe. Chung state state khe bunchi yo nuhsa ye phai ou, burchouh bura joto malai sro ye mma mpha, akhe jati bongso malai ya pho malailaipai ye, bo jora wo no khakchang khusi tonglai ye, bo sal no palaolaimo ni jora se. Himba bodei khe ye borsi boi borsi boi se, taklai yo khe tre keha dopha ni brouh Hojagiri Ter hing tuikhlai phi nai. Tre waiha phuh khe tre keha dopha ni brouh Hojagiri Utsob hing tuikhlai phi nai. Abo dei khe ye juda juda khe ye tuikhlai lai tha sing khe, chini original je Hojagiri panda abo le bro wo thanng nai. Bo joto suh rao kau songmung nrao joto ni thing yo bu tong ou, akhe je specially BSCO wo ong ye tongnai rao nrao ni mkoih phiao ye naisao wano hing ye ma choung ou bo video no. Khe controversy khe ni nai mi hing ye choungmai ou taoh wo baha bro, controversy khe ya. Video se controversy phai tong, sa yag naima se phai tong. Khe ang le nrao bai le controversy ya, video bai se controversy. Bo video social media wo kaya khe chung maha pho sa ya. Khe bo video social media wo souhphai ye chini mkoih yo kláiphaimo ni baoh panda wo tini yo chung naisao ye sasao mai mi se. Khe abo ni baoh panda wo nai di joto je sanai performance khenai rao no, brao no khakchangmo kau sa ou, tma mi hing khe kaimung chumung le chini Bru ni kaimung chumung no no la ha ba khakchang ou. Copy khe ha sing khe, copy khe ye msa pho, kaham khe ye buktui jati ni tammung sumung bai msa yagmo, rcha yagmo, bo ni taling rao ba. Abo no kaham khe ye snung souhpai ye sipaimo ni yakgu wo se, bodei khe ye social media wo phnuhkhouh ha sing khe, ba public wo phnuhkhouh ha sing khe, hamma no hing ye ma choung ou je bo 17 Tripuri Dopha Hojagiri Ter 2024, bono organize khe tongnai khe, tma bo kaham khe tongra di, sa nai nai rana. Sisa tora di, Buktima Club ong thanng ha. Bo khe Tal Pohor Club, okay. Bono organize khe tongnai khe Tal Pohor Club hing yagnai rao. Bo Tal Pohor Club hing yagnai dol rao le, brephuh ni ching yo snung ye, buktui yo ni ching yo snung ye, bo rchahmung rao no tuikhlai ye phnuh ha bo chung simai ya. Bari khe nai khe mnoithao khe bo ma tong ou, pechal dei khe ye. Funny khe ma tong ou. Music rao chung nai ha sing khe. Ja, msamung taling bo koi je music dei samo baska. Ja bo koi le chao baoh chao tham sa msanai rao pho. Nai nai ra ta kama khe nai ra nai rao. Nai ra ta sampha khe phnuh nai. Nai le ra di. Waphri pho tui u brao le. Mani bo ye tui ni ya le si ya waphri le. Music hing khe le tma se sasi nai tre. Music tune hing khe tre tma se sasi nai, ksumu khorang kham khorang khe. Wai wai ha, poingsa mera khorang souhmai yang tham dei se ongkhlai nang thao music pho se. Khe, abo ni baoh panda wo tini bo video no tui ye controversy snam ni choungmo ya, but kaham khe ye bchi ya naima le bo se. Keha dopha ni festival no, keha dopha ni panda no, brekhe ye mungha permission kroima ni, keha ni thing yo mungha salaimo kroima ni khe ye, bodei khe ye khephi mai, bono se chung choungthai, akhe khorang tuisathai, akhe kau sungmung, bo se chini nrao joto ni thing yo tongnai hing ye ma choung ou. Keha dopha ni, Bru Reang dopha ni Hojagiri panda hing ye borsi boi borsi boi joto dopha ni Bru Tripura wo tongnai rao sipai ye tong ou. Arpho bo taling tak tak khe baihkhlaimo le bro ni phai. Hing khe bono specially organize khe naima le, particularly bono mmung la ye organize khe naima le abo ni rights le spori. Abo ni permission le sbo ri? Bo no se sa ni mchu ou. Bo video samo ni bsing yo ang asuh se kau sakrumo ta sing khe, aini sahka wo nrao ma khe nai khe di, tma jama nrao aini sahka wo hamya sanai sa di, bo se bchi souh ya mani, video naisouh ya mani comments ta khe di ye nrao joto no keha ma kaba ou. Khe tre kathaohmo wo taohsa request khe ni mchu ou je BSCO ni houhgra rao no nrao uaingsouhmai khe nai di, bodei ma rao naisnam di, nrao ni samung bo se. Borsi boi waiha Hojagiri panda kái ye, nougkha salnoi hornoi mthui khe abo bai pai ya. Culture no tuisanaiha sing khe, chini society no tuisanaiha sing khe, chini kaimung chumung no kma ye thanng wano, chini rchamung samung rao no kma ye thanng wano ye boi boisom kha bai kri yagmai ha sing khe, bodei ma rao no pho mkoih phiao ye nai di hing ye nrao joto ni thing yo keha request ma khe ou. Khe tini ang tre asuh kau gbang samchu ya, bo no tui ye nrao joto no nai ye nuhpai khna, bo je bangma tre pho nrao nai nuhnai tre channel juda juda wo pho upload khe yagmo. Buktui ni mendol msamung phai ha, buktui ni Hojagiri msamung phai ha, buktui ni tammung bai, buktui ni suhmung bai msalai ye tong ha, buktui taling no la ye msamung style rao brao phnuh ye tong ha, abo chung mungha si ya. Akhe chini je Hojagiri festival, chini Hojagiri panda tongmo bai, aro ni kham sumung, sumung suhmung bai mungha pho no gothe ya, akhe msamung taling rao pho no gothe ya. Boro mai kái ye phnuh ou Hojagiri msamung wo, akhe tre tre tma tong, mai ramo pho tong khna. Are khe yak taingmo pho nuhruh ou, are khe kaisuhmo pho nuhruh ou, ong ou msamung wo nainai mi. Nrao kama khe nai di, bo je social media wo viral ong ye tongmo se. Khe abo ni bo panda wo joto jati bongso nai ye tongnai rao uaingsouh ye phai di, chung bo no choung ye nailai na. Ma hing khe bo le chini original festival se, duplicate chini panda ya. Bo Hojagiri le. Khe abo ni bo panda wo je jati pho ongthou, je dopha pho ongthou, controversy kroi yo controversy khe naima naiha sing khe le, abo le chung salai ni pho no nangnai. Tini ang bo kau sa ye ang mungha pho no chuhri mai ya le ong nai, nrao ni mkoih buskang wo le. Arpho mungha ya mungha le chuhmo tongnai se hing ye ma chung ou bo video ni dei yo. Khe abo ni bo panda wo ang nrao thing yo mungha pho saing ya, just video no share khe ri di. BSCO ni je tuiphang ye tongnai rao no, brao le tma kau sa khe chung nailai naigra na buskang wo. Culture ni tuiphang rao ba. Akhe bo ni, bo panda ni baoh ye khakhla yachaoh ye, maya chá ye, borsi boi borsi boi brom laruh ye tongnai rao ba. Brao le tma saphi, tma message riphi, abo no chung khnalai naigra na brao ni mkhun dei yo. Are mi nrao video share khe nai ta pau di, tre mungha pho ta khe di, channel subscribe khe nai pho nai ya, video no mungha share khe ri di. Basuh chouh se nrao thing yo kaba ou khe chung uchih malai phi na tre buskang video wo, bodei bodei video kta wo, tini basuh ja kau samo ni bsing yo nrao masuh bchi souhmai ya tongmai ya sing khe, nrao tola comments khe ye ang no siri mai nai, khe basuh jora no nrao joto no khakchang ha.